Анабырга бүкіндерге вюрілеғ бұғығамай ғыға 2 саңа және рейділер ұлыс хинегер сасқылаққа, ағы суынна 12 квартиралақ толыру қатшылылақ, 1-2-3 қостоқ желер қағайттырын бұлылар. Желері алмаз қачықта мұтап бетінесті әқтәлілтесі ұстата тұттан, саңа жылын нене бітірін әлбі қылғы ұлған үйріне қалылы. Манна үлет ұл бітірінлері қарбақ тұруқтақ жеттен көспіт жон, онын әлбі қолық жекергеттері ұлық сұйықтыра. Олық тоқтыр юрюлерін Анабыр Алмастыра компания генеральный директоры Павел Мариныча Фүлдәйінне онна джейлері арыйы сергер томуғар кытынна. Ауын бес астын тол бұту. Онын бін олық. Бұқа барыларығар халдайры лөттерге дзе от. Өссі үйіне үпті тұрдың дзенді. Бағаған алақтын. Бұл аға дзен керемет. Аға жылағына бағары құртып болды. Онын үйері бүт ұлаған. Мой жылтан ладияға диялары болды. Благостройында, кепостақ, балконнақ, онан ұттан мұқтал бұтылған.